Hnub no kuv los piav ib zaj neej neeg los yog ib zaj sab sij huam rau peb sawv daws mloog. Zaj sab sij huam ntawm no yog kuv ib tug niam ntxawm nws muab tuaj rau kuv hais. Nyob rau xyoo 1991 uas lawv kaw lub xoom Vib Nais ntawd ces lawv txawm muab Nkauj Hlis lawv xa los mus nyob rau hauv tseem kham. Thaum ntawd Nkauj Hlis muaj hnub nyoog li 6 xyoo, ho Nkauj Hlis muaj ib tug nus yau muaj li 4 xyoos. Ho Nkauj Hlis muaj ib tug nus hlob uas yog niam loj yug, nws lub npe hu ua Hu Laj, nws yeej muaj poj niam me nyuam tag lawm. Tus nus Hu Laj thiab tus nyab ntawd lawv xub los nyob rau hauv tseem kham ua ntej, ces lawv mam li muab Nkauj Hlis lawv xa los rau tom qab no. Lawv los nyob rau lub xoom tshiab uas no yog lawv muab hav khib nyiab ua ntawd. Ces Nkauj Hlis tus nyab thiab tus nus no mas nws muaj pes tsawg tus me nyuam los yeej tsis tau yuav li. Tej tug ces txawm muaj hauv plab li rau xya hli xwb ces yeej poob ua ntej lawm. Ho tej tug ces kuj yug tau los muaj li ib xyoos mus rau ob xyoos ces kuj xiam lawm thiab. Ua ntej nkawd los nyob rau hauv tseem kham nkawd txawm yug tau ib tug me tub uas dawb dawb ntxim ntxim hlub thiab zoo zoo nraug kawg li. Ces nkawd txawm, tus me nyuam no tab tom nws tseem yuav txawj mus kev xwb ces nkawd txawm khiav los nyob rau hauv tseem kham ua ntej ntawd ces tus me nyuam no kuj los xiam rau hauv lawm. Ces nkawd txawm txawj los tham rau hoob tsev uas nkawd nyob ntawd. Ces tom qab no Nkauj Hlis lawv los txog ces lawv txawm los nyob rau hoob tsev ntawd. Ces Nkauj Hlis tus nus thiab tus nyab no txawm tawm ntawm hoob tsev ntawd mus nyob rau ntawm cov a khas uas ncaj rau ntawm Nkauj Hlis lawv lub tsev uas lawv nyob ntawd rau sab kev sab tid lawm. Ces thaum ntawd Nkauj Hlis niam tab tom muaj ib plab me nyuam uas yuav los so thiab. Ces Nkauj Hlis los txawm los nyob rau hauv cov a khas ntawd, mas tib co uas pag pag plav plav thiab muaj muaj paj av heev li. Ces Nkauj Hlis niam thiab Nkauj Hlis txiv nkawd txawm muab tau ib daim ntub yas uas xiav xiav loj loj dav dav coj los thaiv rau ntawm Nkauj Hlis lawv lub txaj sab saud. Ces ua cas Nkauj Hlis thiab Nkauj Hlis tus nus nkawd txawm pom ib co tib neeg uas nyob rau saud uas yog txawv txawv kawg li. Cov neeg saud nws yeej muaj me lauj kaub tais diav, yeej ua noj ua haus ib yam li cov tib neeg thiab, muaj me ub me no tib si. Lawv los nyob saud li ntawd los cov tib neeg saud kuj tsis thab Nkauj Hlis lawv li thiab. Ces Nkauj Hlis nkawd tseem yog me nyuam yaus xwb ces nkawd yeej tsis nco qab ntshai li. Ces hoob kiag ntawm uas Nkauj Hlis lawv sab tod txawm muaj ob nus muag uas loj sib luag ib yam li Nkauj Hlis nkawd thiab. Ces Nkauj Hlis lawv los kuj sib sib ncag nkawd kawg li thiab yom, ces nkawd lawv kuj ua si ua ke. Ces muaj ib hnub nkawd tuaj nrog Nkauj Hlis nkawd ua si ces nkawd txawm kom Nkauj Hlis lawv mus ua si rau tom Nkauj Hlis lawv txaj mus pw ua si. Na has nkawd mus pom cov neeg saud, ces nkawd txawm ntshai ces nkawd txawm quaj quaj ces nkawd txawm hais tias, Ub, saud yog dab os, yog dab no. Ces nkawd tseem no sawv khiav lawm, nkawd kuj cia li sawv khiav mus tsev lawm. Ces Nkauj Hlis thiab Nkauj Hlis tus nus nkawd kuj ntshai thiab ces nkawd hais tias, nkawd hais rau ob nus muag ntawd tias, Saud tsis yog dab os, cov ntawd lawv yeej nyob lawv saud. Tiam sis mas ob nus muag ntawd mas khiav tsis saib qab li lawm, nkawd yeej tsis mloog Nkauj Hlis nkawd hais li. Es tau tsis ntev tom qab no ces Nkauj Hlis niam kuj yug tau Nkauj Hlis tus niam hluas. Mas Nkauj Hlis tus niam hluas mas quaj quaj heev li, quaj li quaj xwb. Nkawd tsis paub, Nkauj Hlis niam nkawd tsis paub hais tias yog ua li cas tus me nyuam no yuav quaj ua luaj li. Yog li Nkauj Hlis yuav tsum, Nkauj Hlis lawv yuav tsum puag rawv nws xwb mas nws thiaj li tsis quaj. Ho yog tias muab txo kiag rau ntawm tej mas quaj cuag li ib yam li muaj ib tug tib neeg uas pheej muab nws de nws quaj. Tus me nyuam no mas quaj tsheej zaj. Thaum twg yog tias Nkauj Hlis niam no pib rau mov rau Nkauj Hlis niam, Nkauj Hlis thiab Nkauj Hlis niam Nkauj Hlis txiv lawv noj ces Nkauj Hlis niam yeej no daus ib taig los rau Nkauj Hlis noj ua ntej tag ces Nkauj Hlis niam mas thiaj li tau tes daus mov noj xwb. Ces Nkauj Hlis niam muab tus me nyuam no, Nkauj Hlis noj mov tag lawm ces Nkauj Hlis niam muab tus me nyuam no nog rau Nkauj Hlis ev mus ua si. Ces no Nkauj Hlis niam thiaj li tau tes noj mov xwb. No Ces Nkauj Hlis tus niam hluas no mas pheej ua li no tas li xwb lauj, ces nws ib txwm quaj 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 li ntawd puag thaum nws me me. Ces nws quaj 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 mus txog ntua thaum nws twb yuav txawj mus kev los nws yeej quaj li. Ces Nkauj Hlis nws lawv yeej tsis paub hais tias yog vim li cas Nkauj Hlis tus niam hluas yuav quaj tag npaum li. Ces Nkauj Hlis yeej pom lawv nqis los, txiav hais ib qho yuam kev lawm, Nkauj Hlis yeej tsis pom lawv nqis los thiab cov neeg saud los lawv yeej nyob lawv sau. Nkauj Hlis yeej tsis pom lawv thab plaub thiab ua dab tsi, xyov yog lawv ua tej ntawd es lawv tsis pub Nkauj Hlis lawv pom xwb los. Tiam sis mas tej thaum uas Nkauj Hlis thiab Nkauj Hlis tus nus nkawd no taij nyiaj ntawm Nkauj Hlis niam, es Nkauj Hlis niam tsis muab nyiaj rau Nkauj Hlis nkawd ces no cov neeg saud yeej pov li 5 npaj los yog 10 npaj saud los rau Nkauj Hlis siv thiab. Thaum ntawd Nkauj Hlis yog me nyuam yaus xwb ces Nkauj Hlis tsis paub ces kuj khaws qhov nyiaj ntawd coj mus yuav qhob noom noj lawm thiab. Tiam sis mas Nkauj Hlis yog ib tug me nyuam uas muaj muaj mob kawg li thiab Nkauj Hlis yog ib tug me nyuam muaj muaj mob heev li. Nkauj Hlis nco ntsoov Nkauj Hlis niam lawv mas ua neeb kho Nkauj Hlis tas li xwb, Nkauj Hlis yeej tsis paub tias yog vim li cas thiab. Ho Nkauj Hlis tus nus mas kuj sawv los noj mov li thaum 2 moos kaj ntug ntawd tas li, ho tej thaum mas Nkauj Hlis lawv twb pw txog ntuj teb tag hmo los zoo li pheej muaj neeg nrog Nkauj Hlis tus nus ntawd tham, thiab Nkauj Hlis tus nus los mas pheej xuav kauv kuj kauv ho no tsheej tag hmo los nws yeej tib neeg pw ntsiag tag los Nkauj Hlis tus nus ntawd yeej nrog nrog neeg tham li zoo nkaus muaj neeg nrog Nkauj Hlis tus nus ntawd tham. Ces Nkauj Hlis lawv txawm nyob txog rau xyoo 1993 lawm ces lub sij hawm ntawd cov neeg tuaj teb chaws Amelikas no los kuj tuaj tas lawm, cov neeg rov qab mus rau tim Nplog los kuj mus tas lawm. Ces lawv txawm muab Nkauj Hlis lawv nyaib los mus nyob rau cov tsev uas ze rau ntawm lub npov kaus. Thaum ntawd Nkauj Hlis lawv los nyob rau tim ntawd ces Nkauj Hlis txawm pom lawv xauj saud tuaj ces lawv txawm hais zom zaws hais tias, Ub, cas ntawm no es ti ti heev li, chaw tsis txaus peb nyob lawm ces kav liam, kav liam cia peb mus nyob lwm qhov, peb tsis txhob nyob no lawm vim rau qhov tias chaw ti ti tsis txaus peb nyob lawm no ces no txij kiag hnub ntawd los ces Nkauj Hlis tus niam hluas thiaj li tsis quaj lawm. Nkauj Hlis txij ib yam li txij hnub uas cov neeg ntawd khiav ces Nkauj Hlis tus no, Nkauj Hlis tus niam hluas thiaj li tsis quaj lawm. Ces Nkauj Hlis tus niam hluas mas cia li tsis quaj mas zoo, cia li zoo kiag ib yam li zoo cuag li rho saum xwb na. Ces ua cas txij kiag cov neeg uas nyob saum lawv lub txaj sab saud khiav ces ua cas Nkauj Hlis tus niam hluas cia li tsis quaj cuag li rho saum xwb. Ces Nkauj Hlis kuj tsis qhia Nkauj Hlis niam lawv thiab. Ces txij thaum Nkauj Hlis lawv twb tuaj mus nyob rau lub teb chaws Amelikas no lawm ces Nkauj Hlis mam li tham qhia Nkauj Hlis niam hais tias thaum ntawd Nkauj Hlis lawv nyob rau tid es Nkauj Hlis tseem me nyuam yaus ua cas Nkauj Hlis txawm pom ib co tib neeg nyob rau saud no ces no Nkauj Hlis niam tias yog ua li cas thaum ntawd Nkauj Hlis tsis qhia no yom, ces Nkauj Hlis kuj hais tias thaum ntawd Nkauj Hlis tseem yog me nyuam yaus xwb ces Nkauj Hlis tsis nco qab ntshai thiab kuj tsis nco qab qhia hais tias nws muaj li ntawd nyob saud. Tej zaum yog muaj cov neeg nyob saud Nkauj Hlis tus niam hluas thiaj li quaj quaj heev li na. Ces kuj tsis paub tias cov neeg saud yog dab tsi. Ces zaj dab neeg no nws los tag li no lawm na. Niam ntxawm, txawm tias kuv hais tau tsis yog ib yam li koj hais rau kuv los thov koj zam lub txim pub rau kuv na. Ces ua tsaug koj tseem muab zaj dab neeg no tuaj rau kuv hais thiab.